mewn castell gyda Medrod a Gwalia. Medrod y gath. Castell yw hwn, pob modfedd a llath. Dyma fy nghastell, a fi yw ei gath. Cwtshys gan y merched, pysgod gan y marchogion. Dydy bywyd yn y castell ddim yn ddrwg o gwbl. Mynediad i bob ardal 24/7. Dyma fy nghastell, fy narn o'r nefoedd. Heblaw am y chwain. Sgrialu a chrafu. Daliwch eich het ddynas. Daliwch eich het ddyn. Aros! Mae'r crafu i gyd, y cosi yn heintus. Roedd Medrod yn slic. Roedd Medrod yn lanach. Roedd Medrod yn hip gyda'r bobl, gan fod Medrod yn fwy cas. Lladd, llygod, mawr a bach, i gadw'r castell yn iach. Tan y broblem gyda'r het a'r llygoden fawr. Fyw, dydw i ddim yn llygoden fawr. Gwych, gwych, dim ond llygoden dwi. Tan y broblem gyda'r het a'r llygoden. Gwalia'r llygoden ganoloesol. Gwych, gwych, dyma fi! Daliodd Medrod Gwalia o dan het. Galla'r het neidio. Galla'r het jeifio. Roedd ofn ar y bobl. Mae'n ddewiniaeth. Mae yna wrach yn y castell ac mae gen wrach het. Dal y gath. Dewch o hyd i'r wrach. Roedd Medrod yn gyflym. Roedd Medrod yn chwim. Roedd Medrod wedi diflannu mewn fflach. Pa het ganoloesol yw'r het i chi? Gyda rhibannau? Gyda dirwisg? Gyda chlychau? Fy nyluniad canoloesol.